Ribuan santri padati Jalan Panglima Sudirman depan Masjid Agung Kota Kediri untuk mengikuti senam dan jalan santai yang diselenggarakan oleh Dewan dan Takmir Masjid Agung Kota Kediri. Nampak santri yang mengikuti kegiatan ini mengenakan sarung ala pesantren. Selain itu, kegiatan yang diadakan Dewan Masjid Indonesia Kota Kediri ini diawali dengan senam di depan Masjid Agung Kota Kediri yang dibimbing oleh instruktur melakukan gerakan senam gerakan mengayuh dayung seperti saat pembukaan Asian Games 2018. Kegiatan ini dalam rangka Pekan Budaya Islam yang kedua se-Jawa Timur dan Tahun Baru Islam 1440 Hijriah yang digelar oleh Dewan Masjid Indonesia Kota Kediri. Dengan senam dan jalan sehat menempuh jarak 2 km dimulai dari start depan Masjid Agung Kota Kediri dan kembali berkeliling kembali tempat diadakannya kegiatan dan kembali senam mengayuhkan dayung. Peserta yang mendatangi kegiatan ini berasal dari Dewan Masjid Indonesia Kota Kediri, mulai dari pengurus daerah, pengurus cabang, kemudian takmir masjid dan pondok pesantren. Jadi kegiatan jalan sehat ini kegiatan yang diadakan oleh Dewan Masjid dan Takmir Masjid Agung sebagai penutup dari kegiatan Pekan Budaya Islam yang kedua. Pertama, se-Jawa Timur ya, jadi yang pertama itu kan diawali tanggal 12, yaitu tadi, kemudian yang tanggal 20 kemarin kita berikan hadiah sekaligus pengumuman bagi yang pemenang lomba. Terus dengan harapan dalam sehat dan senang apabila... Sebenarnya hanya sebagai siar saja. Siar selain sehat untuk otomatis. Itu siar untuk menunjukkan dan merayakan bulan Muharram tahun baru Islam. Sementara itu, panitia telah menyediakan kupon sebanyak 2.000 untuk diprioritaskan di kecamatan kota yang dekat dengan lokasi diselenggarakannya kegiatan tersebut. Selain itu, dalam kegiatan ini juga menghadirkan 3 atlet yang berprestasi pada Asian Games 2018. Di antaranya, atlet jiu-jitsu Imam Masturi, Herman Tri Saputra, dan atlet tenis meja Vicky Supit Santoso. Dan diharapkan kehadiran mereka pada kegiatan ini dapat memeriahkan. Dari Kediri, Tim Liputan GRTV. Revolusi Multi.